Jantan sudah siap. Ini betina. Jantan yang sebelah kiri, betina yang sebelah kanan. Ini jantan ini berteriak-berteriak ini. Sudah nafsu jantan ini, sudah nafsu. Sudah nafsu jantan ini. Iya. Kita juga harus merasa begitu. Sudah naik dia punya anu itu. Iya. Kea-kea kodino nilakkalika. Mode kau kea-kea, oh iya. Ama gaga ikaha, iya mas mongkola. Iya.